radio. Ça? Ngenda kubaza. Twatsi vyombo kweli. Yes. Baramenyereye akazi ko mu nzu. Yes. Je namye ndakuraba kubarya ejo. Ngiye wari kurateka. Amenga ni umuntu kubikora nyene umenga ntiwiyemera ndavyuzi. Daniella, unajua maisha unapaswa kujifunza kila kitu. Na kile kitu ambacho ulikuwa ujui, utegerezwa kuvishoka vyose ukacika. Kweli iki uzi nanje polepole tu uzobimenya kandi ndavyizeye. Okay, it's okay. Gusa ikintu cyose uzoza urabona ko kikunaniye. Uzoza urambwira ndagufasha na kimwe. Oh, merci. Daniella. Okay, kanda kurekere. I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. Uruwambe, uri number one. Niwe mfiti ijuru n'umutaka ntagufise ubuzima bwanje ntibukwiye baby amusore garuka mu rukundo rwanje nawe nakweretse inshuti n'abagenzi ababyeyi banje barakuzi ndagukunda baby ngarukira my love ndasavye sorry baby I love you ndagukunda baby ngarukira my love ndasavye sorry baby I love you bacanye ahantu henshi bibona abantu benshi dukora ibintu byinshi uransize uragiye baby Sabye amusori kamu muliro niwe nshaka tugeta mpaka forever my hand mbese uribuka bwa mbere tuyaga ukambira I love you nanja cico teme sinarinzi yuko wompinduza uku I am sorry baby ndagukunda baby kuko uyu muvurime ni beza dushaka umukozi wanyu agire adutambire reka ndamamagara Dionge Oui. ngwa hano kareke shakaza mpanta gakoresha karibi ukanda kwereka na jewe Ça? urumva rero Dionge kinagwamagari tugomba turirimbe hamwe cudutambira ngaho kandi ivyo ufise manzi ukonze uvyihoze hamwe dutambire twebwe ntiwitinye nta munga itinye beke niho ndamubwiye we turaba umutwe turirimba hamwe dutambire kandi ntumaririze tambira kurukuta tambira kurukuta tambira nibiki nta munga agira amasoni agira amasoni ntatambi ngaho hagarara neza utambe tambira kurukuta tambira ukabaga batamba tambira kurukuta tambira kurukuta kambane hejuru reka kumenura igishitsi tambira ku gihome tambira kurukuta tambira kurukuta tambira ku bihome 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 tambira ku rukuta tambira ku rukuta indiri amaboko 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 sandapa
Tiyonge, Sa? tora ibintu byawe uje mu gikoni. Hivi kweli Elsa, una akili timamu kweli? Una akili timamu wewe? Yaani umeona cha muhimu ni kufanya mambo yako. Hadi na mtumishi anaacha kazi zake ili aje kufaa upumbavu kama huyu. Wesa, ndagomba wihanure kandi wisubireko. Uracari muto cyane. Hello. Ai, gaman. Ndakubwira agakuru keza urazi ko mama wasigaye afungura neza. Oya Nukuri mbere ubu nijwi rirasohoka neza. ikakumbwira sha Kweli Imana yabidufashije. je ndabona ya miti yo muganga yamwandikira hari cyamufashije. Urazi ko nagize ubwoba nawe nyine ko mwenye n'umwenye ashobora kuducika. Jewe harya umutima wari usigaye warimutse utakira mu kibanza. None arihe none Ari mu cumba ngande ndamuzanira. muzane no kuko Imana ndahabe Imana hamwe yowe yarakize vraiment. Imana yabidufashije nuko nawe nagize ubwoba. Imana ni nziza kweli. Nukuri ndabona yarakize. Amahoro cyane. Amahoro. He wakize. Basha ndashima Imana sivyo ngoja kweli. Icara nukuri. Mu ndumva ko ari mitende gose. Hewe ndabibona nukuri azigana usa neza. Kari kabaye harya. Nagize ubwoba. Ndumva ko nikizere cyaheze. Nicyo muvuga ngo ugomba ugende. Erega ujya nta nivyo navuga ntavyo njibuka sinokubesha. Yo muga nivyo birumvikana. Ari yaremvye reka. Ega yarahatswe. Cyane. Yari byase nta n'impuzu nashobora kwakira ngo Mugabo ni sawa. ubu ndumva utugufu turiko turaba. Waravuga ati shaka iki tukamuha karya. Ndumva utugufu ndumva mutse. Uwe nani wo kwa kaji ucukama ibintu ubwo nyene. Yego. Ewe nukuri baraguha nukuri. Najya nta kintu na kimwe nashaka kingera. Niyo n'amajwi byari byagiye. Yo. Waravuga Ariko Imana ishimwe nukuri. Nukuri ko Imana ndavyumva. Ndumva ko byaje niko biraza. Ubu kakaji umuntu akaguhaye wo kacukama imini. avuge yakaguherezaho. Nukuri ndamuha nukuri. Azingene nagize ubwoba mbona nyene ko ugomba ducike. Burya waraje ngaho. Zinigeze nari namye nidoga nti mbega ngira ngende ntamukubise ijisho. Yo mama nukuri naraje. Ariwe mukuru numigwe ko namutoye nayifura gende pe. Nukuri mama nukuri naraje nukuri nyene gusa wanyene waruremvye. Imana ishimwe sinigeze nkubona kandi imyidogo n'ubu yari myinshi. Oya nukuri. Erega n'amajwi ntaracumva nakavutse. Uya je mbwira ko uje ntubuho haraje ko yumvise nagize mitende. Sinigeze nkubona. Naraje ahubwo nanje ragumana ubwoba nzozananye na muganga cyaragufata ibipimo mugabo rero turarogisha kugira bafatiye ibipimanye. waremvye Ari yangwereye. bari nukuri kw'Imana. Mama ntiwigeze numva na kimwe. Abyo nabonye. Nagwa rushinge bagutera ngaho ukababara. Ndabona agatoboro hano. Sinarinzi ko araho nakomeretse sinarinzi ntungi inkovi. Ubwo n'urushinge bagufashe ngaho. Bemwe mwumva ntari nabi.
uzi ko umwana kumurasanuka inzozi ndagusanura misi yose uzoza inzozi ndagusanura misi yose sa apa Daniella urareka sinagusanga bariko biyumvira ibintu vyinshi Jesse nitaha amajyamo sibyo ibyo bavuga byose njye nabyo bitaye Daniella reka ivyo bintu sivyo jewe ndi umukozi sivyo kandi ntibikenewe ibyo byose byawe igikuru ni uko ndagukunda kandi ndabizi si irya mbere nawe kuva mu isi uca n'ibibayeho ariko Daniella ntidukwiranye abandi bakurindireye beza muberanye atari nka jewe byombi muri aka kanya umutima wanje urishima kuba uri kumwe nawe iby'aka kanya konyine kuba ndi kumwe nawe numva nishimye kandi numva ko ari byo bimpa amahoro muri jewe ndagukunda cyane Zionge. Zionge. sa Ngwana. sa Warurihe kumanyenda kwa magana. oh narajya mu gikoni gusa nayo ngo mwingade ibisiga biri kubirononeka Genda hajya muri shambre ufasha ajya marore. Hari ibintu biko birangora ngaho. muri shambure wanyu sa Kamwe nyaruke.